tugende mu biboine esande hwire hakaba hakatangaro omugombora yabararo mu district ya Hoima ubwo abarinzi b'obusingi ba company ya Pyramid Security Company batira amasasi ashatu bwanyuma ya Minisita w'umuhwezo w'eitaka Dr. Sam Mayanja okuza kurambura eitaka ery'abatura barwo obunyonyi bari kutonganira n'omuntu kugira ngo ayine cyapa cy'itaka kwetwa Fred Kiza Mugamba. You've seen these people have run away after shooting. If they thought they were strong, they would have stood their ground. Omugambirizo wa polisi omukyanga kya Albertine Julius Hachiza Alan nagira ngo bino omukyoma abakozi ba Pyramid Security Company nibo babeni bagading etakere lya rwobunyonyi. So Minisita akabamucweka batera amasasi. Yes, batugambira ngo bakaba batakumanyetsero bakateera bakaba akutina kubarebera abantu baba binzi bo batina bagira ngo bakari bamanya ngo beja kubatakira. Ubwo nashobora ngo batakakomere barinzi b'obusingi aba bakabanza kushitamisa enkiko n'abarukurira company twenzere kumanya abo bari ba supervising byo barukora ibyo bashoboye kwani bakora. Abakomerwa ni Vincent Omaro w'emyaka 28, Vincent Singwiro w'emyaka 26, Cleophas Kansimu w'emyaka 22, Gadman Riho w'emyaka 42 hamwe na Abekan Robert bona batura barwo bunyonyi. Abataka hinece bagambira aho kwatwa kwabo kuruga emberenu yaizire mazima ko businge butubuzira mu kyaro kino. Abana bayitu balemerwe kusoma, abakazi bayitu babatutwayiroho bakatubikira mu eitaka twine cyo kwa abana ujo mutoza byo kwa abana basikiriko nibagenda twetorora nibatuhambiyamu. Nabwekyo tukusaba government iyo erenge kuturwanirira ombigambo ebikwasire amataka. Entongana hitakeri zimazire emyaka kurenga 20. Gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.